أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъеца байбихьула буго ГӀакъидату салаф ва асхӀабил хӀадис лил имам Аби ГӀусман ИсмагӀил ибн ГӀабдуррахӀман ас-Сабуни. 373-абилеб соналъ жив гьавурав, 449-абилеб соналъ жив хварав. Гьав вуго агьлу-суннаялъул имамзабазул цо имам, гьав вуго салафазул гӀакъидаялъул имам ШафигӀиясул мазгьабалъул гӀалимчи. Гьасул шейхзабиги гӀемерал рукӀана, гьасул тилмизалги гӀемерал рукӀана. Гьасул шейхзабазул цояв ккола Ал-ХӀаким, Мустадрак хъварав, гьединго гьасул тилмизазул цояв ккола имам Ал-Байгьакъи. Гьасдеги абула Шейхул Ислам Аби ГӀусман. Гьеб абула буго гьасде имам Байгьакъияс. Гьаб тӀехьалде цӀар имам Абу ГӀусман ас-Сабунияс жинцаго гьаб тӀехьалде цӀар лъечӀо. Гьелцингиги тӀехьалде цӀаралъул хӀакъалъулъ гӀалимзабазул хилаф ккун буго, бищунго гӀагардегӀанаб ГӀакъидату салаф ва асхӀабул хӀадис бугила абула буго цинги цо-цо гӀалимзабаца. Цинги нилъеца гьаб цӀалулеб мехалъ, бищунго сахӀихӀаб тӀабагӀа буго, ТӀабагӀатул Мунирия, гьединго нилъеца гьелдасанги тасхӀихӀ гьабизе буго гьаниб бугеб жо, гьединго Мактабатул Загьириялъул мухаттаталдасанги тасхӀихӀ гьабизе буго, иншааллагь. Гьаб къокъаб къагӀидаялда хъванги буго, байбихьулесеги ахиралде щварасеги киназего пайда букӀунебги буго, гьасда хадур рачӀарал имамзабаца къабул гьабураб рисалаги буго гьаб. Гьелцингиги гьалдасан пайдаги цӀикӀкӀараб буго, гьалда жаниб адабияб куцалдаги, гӀакъидаялъул куцалдаги, цоги-цогияб къагӀидаялда, цогиял тӀахьазда гьечӀеб услубалда гьабги хъван буго, гӀибаратги бигьаяб буго гьалъул. Гьаб тӀехь хъваялъул сабаб имам Сабунияс жинцаго хъвала буго, гьеб нилъеца цӀализеги буго, иншааллагь. Байбихьула буго: بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر وأعن بفضلك ورحمتك. أخبرنا قاضي قضاة بدمشق نظام الدين عمر ابن إبراهيم ابن محمد ابن مفلح الصالحي الحنبلي إجازة مشافهة. أخبرنا الحافظ أبو عبد الله محمد ابن عبد الله ابن أحمد ابن محب المقدسي إجازة إن لم يكن سماعا. Ай, ижазат кьуна досие рагӀинчӀонаниги. أخبرنا شيخان جمال الدين عبد الرحمن ابن أحمد ابن عمر ابن سكر، ابن شكر، ибну Шакарги гьабула цо-цояца гьаниб ташкил, ибну Шукрги гьабула. КӀиабилев шейх: وأبو عبد الله محمد ابن محب عبد الله ابن أحمد ابن محمد المقدسيين. Ай кӀиявго ал-Макъдиси вуго. قال الأول, тӀоцебесес абуна, кинас? Жамалуддин ГӀабдуррахӀман ибну АхӀмадица. أخبرنا إسماعيل ابن أحمد ابن حسين ابن محمد العراقي سماعا. أنبأنا أبو الفتح عبد الله ابن أحمد الخرقي إجازة. وقال الثاني, кӀиабилес абуна, ай Абу ГӀабдиллагь МухӀаммад ибну МухӀиб, أنبأنا أحمد بن عبد الدائم، وأخبرنا المحدث تاج الدين محمد بن حافظ عماد الدين إسماعيل بن محمد بن بردس البعلي في كتابه: أنبأنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن خباز شفاهة، أخبرنا أحمد بن عبد الدائم إجازة إن لم يكن سماعا. أنبأنا الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور المقدسي. أنبأنا خرقي سماعا. أنبأنا أبو بكر عبد الرحمن بن إسماعيل الصابوني، حدثنا والدي شيخ الإسلام أبو عثمان إسماعيل بن عبد الرحمن فذكره. Цинги فذكره، أي فذكره اعتقاد، أي هذا الاعتقاد. Гьаб игӀтикъад рехсола цингиги. وأخبرنا قاضي قضاة عز الدين. Къади Къудат ГӀиззуддиница абула буго ГӀабдуррахӀим ибну МухӀаммад ибну Фурат. Гьаниб хъвала буго ГӀабдуррахӀимила абун, амма гьаниб буго ГӀабдуррахӀман. Ай ГӀабдуррахӀман ибну МухӀаммад ибну Фурат аль-ХӀанафи, إجازة مشافهة. أنبأنا محمد بن خليفة بن محمد بن خلف المنبجي إجازة. أنبأنا جمال عبد الرحمن بن أحمد بن عمر بن شكر. Гьав вуго дов أخبرنا شيخان-ила абидал дова вугев тӀоцевесев шейх. بسنده, гьесул санадалдалъунги, قال, абуна: الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. فإني, ай, шейх Абу ГӀусман ас-Сабунияс абула буго, فإني, цингиги хӀалъунго дун, لما وردت آمد, Амидалде щвараб мехалъ. Ай, Амидела хъвала буго гьаниб, амма машгьураб буго гьаб Амилела абун, ай, Амол. ТӀабаристан, ТӀабаристаналъул шагьарха, وبلاد جيلان, Жиланалъул шагьаралдеги. Ай, Жиланила абураб бакӀ ГӀиракъалдаги буго, Турциялдаги буго, Египеталдаги буго, батӀи-батӀияб бакӀалда буго Жиланила абураб бакӀал, амма гьаниб мурад буго ГӀиракъалда. متوجها إلى بيت الله الحرام. Ай дун ина вукӀанила Аллагьасул рукъуе, ай Бейтуллагьил ХӀарам, КагӀба рукъалда ина вукӀанила дун, ай гьалъул магӀна буго, хӀеж гьабизе ина вукӀанила дун дове. وزيارة قبر نبيه صلى الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. Гьединго аварагасул, МухӀаммад аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хобалде зиярат гьабизеги ина вукӀанила дун. Ай, цо-цо махтӀутӀаталда буго وزيارة قبر-ела абураб бакӀалда وزيارة مسجد-ела хъван. Ай, машкӀидалде зияраталъ ина букӀанила хъван буго цо-цо бакӀалда, амма сахӀихӀаб буго وزيارة القبر-ела абун. وزيارة القبر, зияратул къабруялъул магӀна щиб? Зияратул къабруела абураб мехалъ, Ибну Таймиятица Фатаваялда рехсола буго, цо-цо салафаца зияратул къабр абураб рагӀи хӀалтӀизабула, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул машкӀидалде зиярат гьабизе инеян абун. Гьелъул бакӀалда зияратул къабрила хӀалтӀизабулила абула буго Ибну Таймиятица. Гьединго Ибну Таймиятица рехсола буго Жавабул Багьир фи зуварил макъабирила абураб тӀехьалда, хӀалъунго имам Маликица карагьатаб гьабуна аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул хобалде зияраталъела абизе. Ай, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул машкӀидалде зиярат гьабизейила абейила абун, хобалде зияратела абун абугейила абун, имам Маликица карагьатаб гьабунела абула буго Ибну Таймиятица. Амма хутӀарал лъабавго имамас бегьизабунела абула буго, ай, гьединаб лафз хӀалтӀизабизе, хобалде зиярат гьабизе инела абураб лафз хӀалтӀизабизе, машкӀидалде зиярат гьабизе иналъул бакӀалда. Хадуб Ибну Таймиятицаги имам Маликил мнение бергьинеги гьабун, гьениб хадуб далилалги рачуна руго. Ай, кӀудияб гьечӀеб тӀехь буго гьебги. Ай, къокъаб къагӀидаялда имам Сабуни ина вукӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, машкӀидалде зиярат гьабизе. Амма гьаниб бачӀине бегьула, щия аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, машкӀидалде зиярат гьабизе абула бугеб, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хобалде зиярат гьабизе абичӀого. ТӀоцебе бугонани, щия гуронани гьединаб лафз салафаца хӀалтӀизабуралъул, машкӀидалде зиярат гьабизейила абун, хобалде зиярат гьабизейила абун, гьеб лафз хӀалтӀизабуна гьелъул бакӀалда. Амма цо-цо гӀалимзабаца абула буго, гурела дила гьалъул магӀна бугела хобалде зияраталъ бугела мурадила абула буго цо-цо гӀалимзабаца, прямой къагӀида босилила нилъеца. Амма гьедин абунаниги, гьеб масъала буго жинда жаниб хилаф ккараб. Ай, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хобалде зиярат гьабизе абун ине бегьолищ Мадинаялде абун. Гьениб Ибну Таймиятицаги Ибну Къайимицаги салафазул гӀалимзабаца абула буго, гьенире инарела, гьеле гьеб хобалде абун зиярат гьабизе инарела, амма машкӀидалде абун зиярат гьабизе инела абула буго. Амма Ибну ХӀажарицаги, имам Субкиясги, цоги-цоги гӀалимзабаца абула буго, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хобалдейила абун зияратги гьабилела. Ай, гьеб хилаф ккараб масъала буго, хилаф ккараб масъалалда жаниб щивазул рагӀабиги рехсун, нилъеца фикъгьу мукъарана гьабиларо, хилаф бугела абун жибго тела гьениб. Амма цоязул цогиядасан къуватаб буго, букӀин гьеб мухӀканабги буго. Амма Ибн Таймиятица абула буго, гьединаб къагӀидаги абиларела нилъеца, гьебги хӀалтӀизабиларела. Амма имаму Сабунияс гьеб хӀалтӀизе гьабуна, амма зиярат хобалде имаму Сабунияс бегьизабулеб букӀанищ букӀинчӀищела абун, гьеб баянаб куцалда хъванги гьечӀо, амма гьаб бакӀалда гьаб лафз хӀалтӀизабун буго, гьелъул магӀнаги гьеб кӀиябго батӀияб куцалда гьабула буго гӀалимзабаца. Ай, хадуб абула буго: «سألني إخواني في الدين أن أجمع لهم فصولا في أصول الدين». Дида гьаранела дирго диналъул вацаца гьезие бакӀаризе усулу диналъул тӀехь. «التي استمسك بها الذين مضوا من أئمة الدين». Гьединаб гьеб диналъул аслаби цере рукӀарал имамзабаца ккураб, ай, агьлу-суннаялъул игӀтикъадалъул усулал. «وعلماء المسلمين», цере рукӀарал бусурбабаца ккураб игӀтикъад, бусурбабазул гӀалимзабаца ккураб игӀтикъад, «وسلف الصالحين», салафазул букӀараб игӀтикъадги, «ويدعو الناس إليها في كل حين», гьелдалъун гьелги ритӀарал нухда рукӀарал, гьелде кинабниги лахӀзаталъ гӀадамалги ахӀула рукӀарал, гьединаб гӀакъида хъвайин абунела доз дида. «ونهوا عما يضادها وينافيها جملة المؤمنين مصدقين متقنين». Гьединго гьелде данде кколареб нахъеги чӀванила гьез. Ай, гьеб салафазул гӀакъидалде данде кколареб цониги рагӀи гьез нахъе чӀванила. «ووالوا في اتباعها», гьеб салафазул гӀакъидалда хадув лъугьарав чиясе валаъги гьабунела. Ай, гьесулгун гьудуллъи лъазабунела, «وعادوا فيها», гьеб салафазул гӀакъидалда гьечӀев чиясде данде тушманлъиги лъазабунела, ай, бидгӀачагӀаде данде тушманлъиги лъазабунела. «وبدعوا», гьел бидгӀачагӀилъунги гьарунела. «وكفروا من اعتقد غيرها», гьеб гуреб цогияб игӀтикъад жадар бугел гӀадамал кафурги гьарунела. Ай, гьаниб къокъаб къагӀидалда бицуна буго, усулалъул основа бицуна буго гьаниб. Щия гуронани, гӀакъидалда жанир руго цо-цо масъалаби, ай, аслабада жанир руго цо-цо масъалаби, инсанас инкар гьабунани, инсан куфруялде кколареб, амма бидгӀаялде кколеб. Гьединго фикъгьиялда жанир руго цо-цо масъалаби, инсанас инкар гьабунани, инсан куфруялде кколеб. Мисалалъе босун, гӀакъидаялда жаниб инсанас инкар гьабунани, инсан куфруялде кколареб масъала, мисалалъе босун, хабалъ гӀазаб букӀин, къаркъалаялъеги, гьединго рухӀалъеги. Инсанас абунани, цохӀо рухӀалъе букӀонела, ялъунани цохӀо къаркъалаялъе букӀонела абунани, гьев инсан куфруялде кколаро, гьев инсан бидгӀаялде ккола. Амма гьаниб абула бугеб буго основа, ай гӀакъидаялъул основа бугелъул, гьеб цониги гьелдасан инкар гьабунани инсан куфруялде кколев. Ай гьединал основаби данде ракӀариян абунела жиндаян абула буго Абу ГӀусман ас-Сабунияс. «وأحرزوا لأنفسهم», жадарго нафсал цӀунизе, «ولمن دعاهم إليها بركتها وخيرها وأفضوا إلى ما قدموه من ثواب اعتقادهم لها». Ай гьелде ахӀарал гӀадамазеги баракат букӀинеха гьелъул лъикӀлъиги щвезе, гьеб хъваялдалъун гьезиеги кири щвезе. Ай, гьаниб доб жо буго, щай гуронани, инсанасде ракӀалде щвезабунани, ялъунани цониги инсан кантӀизавунани цониги жо гьабизе, дов инсанас гьабураб кири, дов инсанас гьабураб доб жоялъул кири, дов долде кантӀизавурасеги щолелъул. Ай, гьеб абула буго имаму Сабунияс. واستمساكهم بها, гьеб кквезеги бокьун букӀанила гьезие, гьелъ дидаги абунила гьеб хъвайила абун. وإرشاد العباد إليها, гӀадамал гьелде гьетӀизаризеги ахӀизеги, وحملهم إياهم عليها, гьелде гӀадамал рачинеги, ай, гьел гӀадамазул игӀтикъад гьеб букӀинабизеги, فاستخرت الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасе дица истихара гьабунела, وأثبت في هذا الجزء ما تيسر منها على سبيل الاختصار, цинги гьелъул, салафазул игӀтикъадал хъванела дица гьаб рисалаталда къокъги гьабун, дида хӀалкӀо ккел. Ай, хӀалкӀвараб жо данде бакӀаранила къокъги гьабун. رجاء أن ينتفع بها أولو الألباب والأبصار, дир хьулги бугела гьелдасан, гӀакълу бугедаги, ай, хӀакъаб жо бихьулезеги пайда щвезе. والله سبحانه يحقق الظن ويجزل علينا المن بالتوفيق, ТӀадегӀанав Аллагьасдаги лъала инсанасул рекӀелъ бугеб жо. ويجزل علينا المن والتوفيق, нилъее ТӀадегӀанав Аллагьас манги кьола, ай, нилъее лъикӀлъиги кьола, тавфикъги кьола, والاستقامة على سبيل الرشد والحق بمنه وفضله, والاستقامة على سبيل الرشد, битӀараб нухда чӀеялъеги ТӀадегӀанав Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, والحق بمنه وفضله, хӀакъаб нухалда чӀезеги, хӀакъаб нухги ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьеги, وفضله, ТӀадегӀанав Аллагьасул хиралъиялдалъун, ай, ТӀадегӀанав Аллагьасул хиралъиги нилъее щвайги. Ай, وفضله эла буго гьаниб хъван, гьединго цо-цо махтӀутӀаталда буго كرمه эла абун. Ай, وكرمه эла абунаниги, وفضله эла абунаниги, гьелъул магӀна цоги буго, гьелъул къварилъиги гьечӀо, وفضله абунаниги, وكرمه абунаниги. Гьаниб имам Абу ГӀусман Сабунияс абула буго, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, битӀараб нухдаги рукӀине, хӀакъаб нухдаги рукӀине, гьебги нилъее манлъун гьабеги Аллагьас. Нилъеда лъала ман щиб жоали, ман буго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьолеб жо, мукъабилги гьечӀого, ай, бокьараб кьолеб жоялде данде жоги гьечӀого, гьелде абула маннела абун. Гьаб буго сабаб Абу ГӀусман ас-Сабунияс гьаб тӀехь хъваялъул, ай, рехсана нилъеца цо-цо диналъул вацаца хъвайила абизеги абун. Хадуб имаму Сабуни жаниве лъугьунав вуго гӀакъида баян гьабизе, قلت وبالله التوفيق, дицаги абунила, Аллагьас тавфикъги кье, Аллагьас тавфикъги кьолила абун, гьанже байбихьула буго имаму Сабунияс. Иншаллагь, нилъеца хадусеб дарсда цӀалила хутӀараяб. والحمد لله رب العالمين.